kecil ya, iya. Kecil air nih. Nah, Piye iki? ya manut nanti. Alhamdulillah tahu kan? Tahu. Bersampah ulang gini dah. Tapi muter di situ kendaraan kalau mau ke bawah sana tuh. Tahu. Kalau lampu sampah atau apa dia masuk plasma, tang ke situ masuk plasma, pung. Kalau di situ ada kemungkinan masih. Masuk sang isor tahap 2. Bos. Pangan kayu. Ucul. Berapa? Kenapa kerangan bos? Bos. Apa ini bos? Strike! Loyor. Siti, labum ti. Dengaw ka 4 ulat nga. Oke mas bro, tadi pertama saya langsung lempar nyoba, ternyata langsung disambar mas bro, ikan baung tadi pertama. Nggak lama itu saya lempar langsung disambar ikan baung. Mudah-mudahan ini selanjutnya bisa strike lebih gokil dan lebih mantap mas bro. Oke, kita lanjut. Semoga hasil hari ini memuaskan. Mantap. Ya. Manggil semua ya. Yang pasiran tuh loh.
Live bos. Trek ikan lais. Mantap. Tarik cover nih. Masa betul mantap banget. Right bos. Ini ramein dulu. Hai, mantap. Ini bro, ada orang melemparkan pancing ke arah atas berlawanan bro. Kita tidak tahu apa maksudnya dan tujuannya bro. Ikan rais mas bro. Tetangga sampai panas mas bro. Akhirnya Mas Suryanto setek lagi dan hasilnya sangat memuaskan. cukup besar mas bro. Kita rilis biar gede dulu.
mungkin pagi itu kan Kumar sama Widi tuh loh, itu disampaikan Widi pimpinan tuh, saya kan pimpinan kan namanya kan orang serikat kan menyuruh mengumpulkan Jawa. Wah, bos. Tidak, bos. Gini, bos. Aduh, bos. Kan ya. Itulah kalau masih di timang-timang, kalau masih di manja-manja ya kayak gitu. Enggak mau aku lepas gini loh. Pas aku nganu apa mulutnya nggak kena. Aduh, lepas mas bro. Lais monster padahal. Ketihan kamu punya tangking dari tadi tuh. Lah. Sana mana ada dapat nasi itu. Iya loh. Oh, kok